Yn y bennod hon o Sut i Ddarllen, dwi'n cael cyfle i drafod llyfrau a ffilmiau efo'r awdur a chyflwynydd Geraint Iwan. Croeso i Sut i Ddarllen, fy ngwestai arbennig, Geraint Iwan. Helo, ti'n iawn? Diolch, sut wyt ti? Dwi dda iawn, diolch yn iawn. Da iawn. Diolch am gadw dyma. Diolch am ymuno â fi. Dwi mor gyffroes i ddysgu am y llyfrau yn dy fywyd. Felly, beth am i ni gychwyn efo dy daith efo llyfrau? Fysa ti dweud bod ti wastad wedi bod yn darllenwr? Na, dim o gwbl. Okay. Pan o'n i blentyn, blaw am llyfrau, dwi'n cofio, yn bersonol eistedd lawr efo llyfr, byth. Okay. Ond yn blentyn, un atgofio'n gorau fi, bob tro oedd, eistedd gwely mam yn darllen llyfr, a dwi dal efo ysgol gynradd. Hoff ddarn fi o gofio nôl ysgol gynradd, heb os, oedd ma'na stafall yn bob ysgol gynradd, oedd cartra dyn ni'n gael nhw. Dwi'n gwybod bob ysgol efo hynna. Oedd y stafall bach yn cefn, lle o'ch ti'n mynd yn prawn, ac o pob yn eistedd mewn gylch ac athrawes yn darllen stori i chdi, hoff ddarn fi o'r diwrnod. So, dwi'n obsessed efo hynna rioed, straeon a pobl yn deud stori. Dwi'n obsessed efo ffilmiau, falle fyd. Okay. So, rhywun yn adrodd stori chdi dy hynny def. Ond o ran eistedd lawr a darllen, fedra i'n deud bod fi wedi wneud o gwbl yn mlentyndod. Nes i drio meddwl pan nes di ofyn i fi pethau fo lluniau da o'n i licio. Ia. O'n y lyfr nhw Congrinero. A dwi'n methu ffeindio copi yn efo'n unlla wan. Fyddi jo googlo. Ond mae'n lyfr Cymraeg yn nhw Congrinero am fatha'r weasel bach ma. Oedd yn gwneud ffrindiau efo babi tylluan oedd i disgyn o goedan. A wedyn oedd y fam tylluan eisiau lladd y weasel yn amlwg ond oedd nhw'n ffrindiau. Ond oedd y lluniau na anhygoel. Y llyfr fatha, ti'n gwybod y llyfr y ras falwn fwyaf erioed. Dwi'n meddwl, dwi wedi. Dwi'n mwyn cofio beth i'r stori nhw, ond yna lot o hot air balloons yn mynd ras rownd y byd. A mae'r lluniau falle yna fo yn anfarwol. A Beibl y Plant. Ia. Mae'r illustrations yn hwnna'n anhygoel. So pethau fel as lluniau o'n i'n licio yn plentyn. Ond cael rhywun adro stori o'na, nes i'n darllen, y llyfrau cyntaf i fi darllen yn ymlentyndod, dim plantyndod, oedd yr ei, o'ch ti'n gorau ddarllen yn ysgol. Ie, fe oedd ymateb ti i'r llyfrau yna? Mae'n rhyfedd bod fi'n dechrau darllen yn gynt, really, achos tasa, dwi'n meddwl, yn ysgol, so'n i'n blwyddyn 9, nathon ni'n neud i bleraeth Hael y Bora. Eifio Wyn, dwi'n meddwl na sgwennu hwnna, o'n i wrth y modd o fo. Wrth y modd, o'n i rioed i darllen llyfr Cymraeg, nofal, o blaen. O'n i wrth y modd o fo. Wedyn nathon ni Dan Gadan Concrete, pan ma'n i'n tygau, a o'n i'n meddwl bod hwnna'n ffantastig, mae fatha Pulp Fiction Cymraeg. Cool. Dwi'n mynd i darllen hwnna. Hwnna'n awgrymiad da. Mae'n ffantastig o awgrymiad. Ia, nid o'n tygau. A beth o dda oedd, dwi'n meddwl, bod nhw wedi dewis hwnna, achos bod na ladd yna fo, oedd na bobl rhyfedd, am bod o fela, oedd nhw'n meddwl mwy o teenagers y licio fo, de. A nath o weithio, todd pob yn dosbarth neith i bodda fo. Ond wedyn, nath o'n rili neud fi gario ymlaen wedyn, si arallan un neu ddau o beth eraill, cos ni'n clywed am Cysgod y Cryman, hwnna'n chwalfa pen, ydy. A nes i ddarllen yn y gwaed, ond dwi'n meddwl drwy ysgol nes i ddarllen hwnna fyd, ond dwi'n si'n rili licio. Tan ar y comin efo, pethau fel o gwmpas, oedd nhw'n ddim i fi. Dyna'n byd yn un thing yn sefyll allan digon, dwi'n meddwl. So mae'r darn o fi'n darllen yn ifanc, mae wedi cael ei gyfyngu rili i be oedd ysgol yn dweud ar rhaid i ni. Ia, a wedyn beth am ar ôl yr ysgol pan o'ch ti'n gael dewis be bynnag oedd ti isio? Ia, ti'n gwybod, dim byd o gwbl tan o'n i 30, neu just cyn 30 oed. A beth gwyddoedd oedd rili nes i ddechrau sgwennu. A o'n i wedi bod yn sgwennu, o'n i rioed isio sgwennu, meddwl am y ffilmiau yma eto, oedd gynna fi rhyw syniad pan o'n i'n ysgol, swn i wrth y modd bod yr fath o scriptwriter, a pan o'n i'n mynd i coleg, dyna ni fod i wneud ysgrifennu credigol. Un o'r hegyswm, dwi'n meddwl, nath Aberystwyth, oedd eisiau fethu pwyntio fi. A nath Aberystwyth, o'n wedi gweld gwaith sgwennu ni wedi wneud, yn dweud, os ni wedi cytuno yn ysgrifennu credigol yn dail flwyddyn, do'n i edrych di mewn. Nes i anghofio seinio fyny hwnnw, nes i rioed neud o. Ond drwy mywyd wedyn, o'n i'n sgwennu mwy fy hun, oedd gynnu fi syniadau o be ni eisiau wneud. A nes i ddechrau mynd i weithio efo BBC a wneud pethau teledu. A wedyn, o'na lot, o'n i'n gweld wedyn o sgrifennu credigol yn mewn efo. So be nes i rili o sgwennu lot o ddarna pethau o'n i'n eisiau wneud, a rhannu nhw allan.
yr enw i mam, teulu mam, brawd mam yn awdur, os mae gen i hanes yn y teulu. A mam yn darllen nhw, yna cwpl o bobl yn ei nabod oedd yn awduron di darllen nhw. Ac yr un feedback o'n i'n gael yn aml, sef darllenna mwy. Achos yn amlwg, oedd yn dweud bethau syniadau da yna, ond oedd yr rhythm y sgwennu a oedd y ffordd o'n i sgwennu jyst ddim yn dod allan. So ni'n dweud bod fi to 27-28 yn eisiau feddwl reid, na i drio troi at lyfrau, dechrau darllen, os oedd fel nath o gychwyn. Mae hwnna'n hyfryd o stori i feddwl mae'r sgwennu sydd wedi dod yn gyntaf mewn ffordd, a wedyn i droi at, achos dwi'n siŵr bod yna dywediad rhywbeth fel, os ti eisiau sgwennu, mae angen darllen, mae yna rhyw dywediad da amdano fo. Ond mae'n neud synwyr, ynddi? Wyt ti wedi gweld gwahaniaeth felly yn dy sgwennu di ers dechrau darllen mwy felly? Bendant, achos be oedd ddiddorol gweld i fi wedyn, dwi'n meddwl, pan eisiau gychwyn darllen wedyn, o'n i'n canolbwyntio ar ddwy elfen yn y farili, cos mae'r stori a'r plot, sydd fod i atynnu chdi. Ond yn amlwg o dechrau ni'n chwilio am steil hefyd, lle. Y ffyrdd gwahanol o sgwennu. So, pan o'n i'n dewis lyfrau, o'n i'n just yn trio chwilio am storis neu pwnc penodol, o'n i'n trio googlo a neud ymchwil ar math o steils ac awduron oedd efo steiliau gwahanol sgwennu hefyd. Nath o'i ddechrau, dwi'n meddwl, nath o chwalu fi fyny dim bach, os ti ddim wedi darllen am 27 mlynedd, a wedyn ti'n trio darllen lot o steiliau gwahanol yr un bryd. A lle ti'n dechrau, felly? Wel, ti'n gwybod, dyna'r thing. Nes i wneud hynna, nes i gael lot o glasuron, a nes i gael lot o bethau, nes i googlo bethau fydda, fe fysau 2012-2013, fydda, 10 best books o 2013, a dwi'n prynu lot ar nhw. Ond oedd y steiliau'n iawn, ond oedd y pwnciau jyst ddim yn hitio fi, rili. Oedd nhw bethau yna lot o period dramas o beth dwi jyst ddim yn licio. So be nes i'n diwedd o, y tacteg oedd fi mynd yn ôl i ffilmiau. So nes i brynu 10 nofel, dwi'n meddwl, yn based ar ffilmiau dwi'n licio. Dwi'n caru y syniad yna. A dyn oedd Jaws, oedd gen ti Jurassic Park. Ti wedi darllen y llyfr yna felly? Do. Be ti'n meddwl o'r llyfr? Mae'n effernol. Ti'n meddwl? Ond mae'r ffilm yn... Dyna sy'n rili ddiddorol ydy. Pan dwi'n dweud, pobl bod fi'n neud hyn, mae'n lot o dweud, dyn nhw well, di'r llyfrau well, yndi. A sy'n ni'n dweud bod hynna'n wir, bron iawn bob llyfr, heb law am y 3 cyntaf nes i ddarllen. Wir! Mae llyfr Jaws yn onadwy. Mae o'n fatha love triangle, dio, a digwydd bod mae'na shark yn gefn. O, be? Go iawn? A mae'r ffilm yn o'r ffilms gorau rioed. Yn y marn i, to. Dwi'n ofyn sti, gyda'i ffobia bach o. Dwi'n newid fod yn syniad o watcha, ti'n ddewr na. A ddim 50 mlynedd ys y ffilm sydd. Waw. Ond Jurassic Park, dwi'n cofio darllen y llyfr yna, achos dwi'n gytuno fo chdi, o'n i wastad fel, mae'r llyfr fel arfer, mae well gen i'r llyfr dros yr ffilm fel arfer, ond efo Jurassic Park dwi'n cofio meddwl, well gen i'r ffilm yn yr achos yma. Mae'r cymeriadau'n wan iawn yna fo, a maen nhw'n annoying iawn yna fo. Mae'r concept yn briliant, mae Critchgun sy'n sgwennu fo, mae'n lot o lyfrau fo fel la. Mae gen fo lot o lyfrau yn does. Mae'n chwalu nhw allan, mae'r concepts nhw'n ffantastig, ond cymeriadau rili gwan, a doeddech chdi'n annoying. A ti di gweld y ffilm, a ti'n disgwyl gweld mwy, ti eisiau dysgu mwy, ond oedd jyst ddim yn dod allan, rili. Ond fatha, so nes i ffrwyd, fyd, digwydd po wedyn, nes i ddarllen sydd ar ôl nhw. Do Android's Dream of Electric Sheep, nath troi'n Blade Runner wedyn. Dwi'n mynd fan masif o Blade Runner, ond o'n i jyst methu dioddar llyfr. Methu dioddar fo. Diddorol. So ni'n dechrau meddwl pryd, achos mae o fyd, mae Philip K. Dick yn, mae'n un o'r, dwi'n obsessed efo sci-fi, mae Philip K. Dick yn cael ei enwi fatha un o'r gorau roed. Ond i fi'n cael go ar Philip K. Dick. Ond mae o un o'r beth y Critchgun yn ffordd, mae'n anhygol yn dyfynu efo concepts a disgrifio nhw, ond dyna ydi o rili i fi, mae fatha dyna lle mae'n stopio math o beth. Anhygol o ddisgrifiadau, adeiladu'r byd yma, a dwi'n bach fatha, come on, cirwch ar ôl rhywun, neu newch wbath, neu fatha, dwi eisiau plot, dwi eisiau wbath ddigwydd, dwi'n licio hynna, dwi'n lot well gen i plot, de. Mae'n darllen llyfr yn bach yn ôl The Gone World, ac oedd hwnna, mae'n llyfr bach da, ond yn hwnnw oedd detectives yn gallu mynd i the realms gwahanol. Ac oedden nhw'n mynd mewn i'r tŷ yma, oedden nhw'n meddwl bod nhw'n alien ar yr atig, oedden nhw'n mynd i drio chwilio amdano fo. A nath o gymryd 10 tudalen yn disgrifio ystafellau. A i ddad, dos i'r atig, to? Iawn, mae'n fudur yma, mae'r lle yn drewi o pus. Da ni'n dal, cerwch i'r atig, to? Dwi'n siŵr gwybod beth sy'n digwydd. So mae'n Philip K. Dick fel la. Ges i lot o hynna, ond wedyn, munud nes i ddechrau
dod i rhyw fath ar y rhythm. Nes i ffeindio yn y ddau lyfrau, nath just absolute hitio'r spot, really. Llyfrau, un gath i enw i fi. O'n i rhannu desg efo Dylan May trwy'n BBC, ac o'n i'n deithio am y llyfrau mae gyd ar ffilms o'n i felly. A nath o ddeud, darllen Ready Player One. Neu di wrth dy fodd Ready Player One. Ac oedd hwnnw a digwydd bod o'n i newid brynu I Am Legend hefyd. Sef wedi cael ei trefnu mewn i ffilm, wrth gwrs. A nes i ddarllen y ddau lyfr yna o fewn 2 fis i gilydd a game changers llwyr. Weird. Absolutely. Dwi heb stopio ys hynny, dwi wedi bod yn obsessed efo llyfrau wedyn. So mae'n swnio i fi, mae dy gariad di at ffilmiau yn amlwg, achos mae'n swnio fel ti'n darllenydd, fel ti'n gwylio ffilmiau, math o beth, fel ti'n gwybod achos mae pobl yn deud fel, dwi'n gwybod, ffilm fi ydy'r ffilm yma lle, mae hyn yn digwydd, neu hyn yn digwydd, ond ti'n sôn am llyfrau yn yr un ffordd, na ffilmiau, dwi'n caru hwnna. Dwi'n cael efo disgrifiadau, achos fel dwi'n dweud yn gwaith sgwennu fi wan, un negatif, dwi'n meddwl, dim negatif, ond feedback dwi'n cael yn aml ydy, dwi'n reid lot o disgrifiadau penodol, mae rei pobl eisiau yn wedig fo cymeriadau, ac efo i gydrychiad nhw, diolch yn bwysig i fi, achos fel arfer yn llyfr, os dwi'n clywed bod yna rhywun yn anhygol o gyhyrog a gwallt blond gyda fo, dwi fatha James Bond, dio de. So yn ymhen wedyn, Daniel Craig, dio. A that's it. Dwi'n meddwl, be maen nhw ddeud am be maen nhw'n neud. Ella bod nhw beth, ella bod nhw'n stars, dwi'n dweud, na, sgan nhw ddim. Yn ymhen i, mae bob dim yn gweithio fath o ffilm yn ymhen. Dwi'n llenwi'r cymeriadau factorion, ac o fanna dwi'n mynd wedyn. Ti'n bod, sôn am fel ymateb yn gri i llyfr neu ffilm, wyt ti'n un sydd yn crio neu yn chwerthin yn uchel pan ti'n darllen? Chwerthin uchel, ynddo. Dwi'n mynd o'n grio neu grio mewn ffilms, dan. Dwi'n llyfr di neu fi grio, really. Dim eto. Na, dim eto. Ond mae audiobook yn gwneud gwahaniaeth mawr, dwi'n meddwl, chos dwi'n mynd mlaen fel dwi'n mynd, gen i 2 lyfr ar y gob bob tro. Un dwi ddarllen a un ar audiobook. So un i ddarllen y tŷ, neu os dwi ar tren o beth, llall yn car, neu os dwi'n cerdded. A wedyn, mae audiobooks o ffordd, achos os ti'n cael rhywun dan darllen, a fel ti ddim mynd yn ôl i be ni'n garu pan ni'n blentyn, rhywun yn darllen stori i fi, mae'n gallu gwneud y gwahaniaeth na de. A mae yna rei llyfrau sy'n cael darllenwr iawn. Eto, cyfres arall sgynno fi ar audiobook, dwi'n bod trwy'n benol nhw, mae'n un nhw Extracted, dyn nhw'r cyntaf Extracted, Execution, Extinct, dyn nhw'r trilogy. A mae hwnnw am rhywun di fynd to time machine, a maen nhw ddim yn ôl mewn amser i bigo 3 soldiwr os lici di, drwy hanes sydd wedi marw, a 2 nhw cyn iddyn nhw farw, i greu tîm i drio stopio time travels eraill. Ond mae'n comedy fyd, a mae'r darllenwr yn hwnnw, mae'n neud lleisio, mae'n anhygoel. So pan mae'r jokes yn cael ei dweud o dda, mae di sgwennu dda, mae'r actor dweud, so ti'n ffeindio dy hyn, yn chwerthu'n lot o ddarllen hynny, eto mae hwnnw'n hawdd iawn yn dynol, yn aml iawn, ar drip car neu beth. A fyd, Alan Partridge, os ti ddim di darllen, os ti fan Alan Partridge, autobiography Alan Partridge, mae Steve Coogan yn lleisio fe hefyd, wrth gwrs, yn yr audiobook. I mean, does neb arall sy'n gallu. Mae'n anhygoel. Mae fatha, maen nhw wedi cymryd bob joc sydd ddim wedi mynd i'r gyfresu. A maen nhw wedi rhaid ei gyd mewn nofel. Mae o wirion, mae'n just yn joc ar ôl joc, ar ôl joc, ar ôl joc. Os ti'n cerdded o Morrisons Caernarfon, efo hwnna ymlaen, mae'n just yn amhosu peidio chwerthin. Os ti'n fan, mae o'n absolutely anhygoel. Wedyn mae beth o fel ia, so mae'n neith hynna neu fi chwerthin. Ond dwi'n rhaid modd efo beth ydys ti am yr syniad o grando ar lyfr rwan fel oedolyn. Dio ddim yn anhebyg, fel ti'n deud, efo yr llyfrau Sain ma. Dio ddim yn anhebyg o gwbl o be mae lot o blant yn neud, sef gael rhywun yn adrodd stori. Felly, dwi erioed i meddwl amdano fo fel na, ond union hynna mae o, ti'n hollol iawn. A nes i weld wbach, eto, do'n i'n meddwl amdano, ni'n sylwi bod fi'n enjoyo fo achos bod yna rhywun yn adrodd stori fi. Ond hefyd, mae'n lot o feddwl, mae'n rhaid i chdi does os ti'n actor i ddarllen dy lyfr allan. Mae nhw'n trio, mae'n un cyfres o lyfrau, The Rivers of London, bach yn fantasy, fel arfer yn bach yn gam uwch i fi rwsyd lle, ond mi fydda i'n stopio gwrando nhw, dwi wedi gwrando ar ta 6 yn yr bod nhw ddim yn genre, swn i'n gwrando ar fel arfer. Os mae gynno fo ffordd mor llyfn a mor neis o siarad, mae o'n neud i'r byd fantasy deimlo neisiach, a diolch yn ormod i chdi rwsyd, ond oedden nhw dwi'n darllen am hynny, ar amser maen nhw wedi gymryd i ffeindio'r darllenwr iawn i'r stori. So, mae o'n ddiddorol, ti'n gallu deud o dechrau bron iawn, pa fath o, fel ti'n gwlad y llais, ti'n dweud, ond dwi'n gwybod sy'n fath o lyfr fydd hwn, ond mae o'n cael yr ochr arall fyd yn anffodus, dwi'n caru'r llyfr Jason Bourne, Bourne Identity a hynna.
fydra am dioddar darllenwr sy'n neud yr audiobook. Diodda fo. Mae'na rhywbeth pompous iawn am ei lais o. A fatha, chos dwi wedi darllen nhw i gyd lot o weithiau eto, efo'r genre ffilm a felly. Ond dwi wedi trio ar audiobook am bod fi licio nhw gymaint. O, fedra i just ddim wneud o. Na anffodus iawn. Ie, mae hynna'n yn anffodus. Fedra i'n cael drosto fo, so mae'na negativity iddo fe. Oes, ti'n iawn, mae'r llais angen bod yn iawn. Mae'n gorau bod yn iawn i'r stori. Dwi'n cytuno. Felly, sut wyt ti'n dewis rhywbeth i ddarllen neu i wrando arno fo? Erbyn hyn, mae'na grŵp o'na ni sy'n licio'r math o beth. Erbyn hyn, dwi wedi mynd boring me i fi, mae'n cael ddiddorol. Ond sci-fi dwi ddarllen rwan. Dwi'n obsessed efo sci-fi. A dwi'n chwilio rili am yr hits na ges i, Ready Player One, wedyn dwi wedi cael lot o weithio wedyn, efo amball i lyfr lle ti ar ôl ddarllen o, methu coelio beth sy'n newydd ddarllen, a ti just ar hau am chydig o ddyddiad, fo? A mae fatha, mae gen i grŵp o ffrindiau wan, da ni, rwy'n 2 neu 3 na ni, darllen yn aml, ond licio'r un math o bethau. So dwi yn gwybod, os un yn nhw yn reid cyngor, dwi'n gwybod, chos mae gynnon ni rhyw grŵp o lyfrau da ni wedi ddarllen a da ni gyd yn garu. So os di un nhw'n deud rhywbeth wirioneddol, dwi'n gwybod na i enjoy efo. So mae'n un ffordd dda. Mae Goodreads yn briliant, dwi'n meddwl. Achos dim just bod o'n reid llyfrau eraill gan yr un awdur, sydd ddim bob tro yn nitio, achos di bob llyfr gan bob awdur ddim yn un peth, wrth gwrs. Ond hefyd mae'n reid lot o llyfrau da ni mewn sa'ch di licio a llyfrau mae pobl eraill di licio. Mae hwnna'n ffordd ffantastig. Fel anes i gychwyn, hwn oedd y ffordd o'n i'n ffeindio mwy a mwy o beth o'n i wirioneddol licio. A wedyn, mae jyst yn ffordd wedyn, gyn ti fwy o syniad wedyn, ti'n gallu darllen blurb, dweud, ac o fel, weithio jyst mynd, dwi wedi darllen o fod debyg i hwnna blaen, nath o'n gweithio i fi. So mae dwi'n bod eto darllen, dwi'n neud 10 mlynedd neu 12 mlynedd, fi ddechrau, beth sydd wedi troi'n eitha obsesiwn i fi erbyn hyn. Ond erbyn wan, dwi'n licio bod gen i syniad yn eitha syth. A dwi'n meddwl fy nhw'n chweith, reid llyfr lawr. Os dwi'n cyrraedd treian y ffordd drwedd, neu ar audiobook def, fatha, just meddwl, di hwn yn eithaf efo fi, twa. So well gyn i ffeindio wbeth neu rei goi wbeth arall. Sa'n cymryd anhygol o twist i newid hwn. Hyn ydy'r peth, mae'na gymaint o lyfrau. Does dim angen, os ti ddim yn gael y teimlad ar ôl ychydig, does dim byd yn bod efo dewis rhywbeth arall, dwi ddim yn meddwl, achos mae'n llyfr sydd yn dda i un person, ond ella ddim i chdi ar y munud yna. Ti'n gweld? Ella fydde di'n dychwelyd ato fo ar rhyw pwynt yn y dyfodol, ond mae'n iawn i cloi'r llyfr ymlaen i'r nesaf. Ella dod yn ôl ato fo. Oedd e'n bach wahanol efo ffilmau, mynd yn ôl i ffilmau eto, ond fe di watcha 2 awr, ond mae'r llyfr yn cymryd gymaint o damser di. Mae'n ofal iawn. Ti'n sbio ar audiobook, mae'n deud amser, mae'n lot o'n 16 awr. A ti'n gwybod, i fi, ti'n mynd 16 awr mewn diwrnod i wrando, so mae'n cymryd bythefnos i fynd drwyddo fo. Mae wedi cyrraedd y pwynt lle dwi'n ofn. Dwi'n meddwl bod hwnna i fi. Mae'n peth da. Dwi'n meddwl bod o'n di. Oes unrhyw genres eraill ti'n gweld dy hun yn mynd at weithiau, neu ydi o wastad yn y sci-fi sydd yn... Wwan, ti'n gwybod erbyn hyn, dwi'n hollol, mond yn sci-fi. Diddorol. Ni'n arfer, a ni'n licio pethau cowboys pan ni fengach y ffilms a falle. So dwi wedi trio genres fela, dwi wedi trio dramau. Un peth fi yn licio ar ddamwain eisiau dweud, ni'n gweithio i'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol allan yn ganol nunllan Pen Llŷn. A yn adega pan oedd hi stormydd, dyna am lot o bobl yn dod. Swnio fel dechrau rhyw ffilm neu rhywbeth ydy. Ac fel efo'r ni'n mynd â llyfrau, gyda rhyw ddwrnod a ni wedi anghofio mynd â llyfr efo fi. A eisiau rownd y swyddfa, rownd un o'r tai yna, ac oedd na lyfr o straeon byrion, Ruth Rendell Mysteries. Mae nhw'n briliant. Mae nhw'n ffantastig. Mae'n eitha, pobl hun sy'n stuck yn tŷ sy'n darllen fath o'ma. Ruth Rendell Mysteries, fedra i ddim ar gyfell. Mae gen i afyd wedyn, nath na rywun dweud, os ti'n licio Ruth Rendell, Agatha Christie. Na. A ni fatha, pa'n efo wirion. A wedyn eisiau gael llyfr Agatha Christie, gweld o mewn... ar y siop yn Bangor, dwi'n meddwl iddi. A dwi'n rhaid god, ffantastig. Comedy crime felly, mae nhw'n galw yn da. A dyn nhw'n iddo darllen mwy, a dyn, am bod fi'n deud hyn oedd bobl, mae yna 2 set o bobl, nath rhywun golli taid, a atho nhw i tŷ, a clirio'r tŷ allan, atho nhw ffeindio bocs o lyfrau Agatha Christie. A dwi'n ti eisiau nhw, a dwi gyfyd. A dwi wedi cael bocs, neu bag plastig i si,
o lyfrau Ruth Rendell a Agatha Christie yn nain rhywun arall. Mae nhw'n gret. Ond o'n i'n mynd disgwyl fy licio nhw, ond dwi wrth y modd. Be oedd yn nuts, Agatha Christie na sgwennu peth na de, maen nhw wedi newid i enw fo and ydy, and then they were none. Ti wedi darllen hwnnw? Do, dwi wedi. Waw. Ond beth sy'n anhygoel amdano fo ydy, i bobl sy'n gwrando sydd ddim wedi gweld amdano fo ydy, hwnna oedd y cynta i fi ddall o The Who Done It, math o beth. So stori ydy, mae yna 10 o bobl sydd ddim yn abod ei gilydd yn cael invite i ynys, ma dydy. A wedyn, maen nhw ar yr ynys, maen nhw'n meddwl o'r milionaires di ddod yn nhw yna. Dyn nhw'n slo bach, maen nhw i gyd yn dechrau marw fesul un. A sy'n neb yn gwybod pwydio. Wedyn yn y diwedd, ti'n cael y benod dwytha ydy'r reveal mowr o beth i gwyddo. A to, di o ddim yn lly'r gorau Who Done It dwi'n rhoi i ddarllen. Ond pan ti'n cadw mewn con a hwnna oedd y cynta o'i fath, sa fod i chwalyd y ben di. Bendant. Mae o just, e'r concept yna, e'r syniad mae rhywun ddyfynu mynd dwi'n mynd i wneud hyn. Mae'n briliant, fel dwi'n dweud, ti sbio ar y dyddiad oedd allan, so oedd o'n 30 o da. No, mor bell yn ôl hynny. Ie. Dweud, pan ti'n yn gwybod hynna sy'n beth da, chos wedi darllen o read it cold lle, mae'n siŵr, swn i ddim wedi cael yr un effaith, ond am bod wedi penderfynu darllen amdano fo gynta. Ond dwi'n meddwl lot o hanes, chos oedd yr enw hiliol iawn iddo fo'n wreiddiol, dweud. Dyna beth mae'n siŵr oedd wedi dal sylw fi'r stori dros hynny, lle. Oes lyfr fysa chdi wrth dy fodd yn darllen unwaith eto am y tro cynta? Ie, mae hwn fath o dweud, Ready Player One yn yr adag, nes ti'n eitio'r oel yn ei ffen gyda, dwi'n meddwl, digwydd bod nath o gyrraedd fi ar yr union amser gorau i fi, fatha dwi'n dweud, I am legend, mae'r teimlo fel dwi'n dweud, ti'n cael lot o twists a lot o reveals mewn llyfrau, hwnna di'r gorau i fi, weld yn personol i fi, ond na'n deimlad lot o'n efo fyd, fatha, mi o'n, dim i fod yn uniongyrchol i fi, i bobl dwi'n meddwl, fatha, ti ffeindio dy hun mewn sefyllfa, weithio dweud lle ti ar ben dy hun a trio meddwl dy ffordd allan o sefyllfa. Ella na jyst fideo, dwi'n gwybod, ond oedd hwnna hitio lot yn fanna i fi fyd, so oedd o'n deimladau mwy personol. Pan ti'n chwilio am lyfrau, i fi'r hau yna dwi'n chwilio amdano fo dal i fod. Mae darllen llyfr yn neis, ond mae darllen llyfr da, ti'n meddwl, hwnna'n gres, ti'n siarad really enjoyo hwnna wan, ond beth isio ydy'r hau yna, de. Gran ffodus, dos ddim cannoedd a gannoedd lyfrau sy'n ei hynna, ond dyna di'r gêm dwi'n meddwl dwi'n chwarae, sef be sy'n gallu chwalu mhenni. Sy'n mynd rhaid o fod yn wbeth mawr complex o hynna, o gwbl, ond dwi'n amlwg yn licio beth o fel e. Ond ti'n chwilio am wbeth sy'n mynd i fynd, oh my god, o'n i'n mynd i sgorio at beth a mae wbeth sy'n sticio efo chdi, de. Yr hau o chwilio am hynna, dwi'n meddwl, ydi o fe fi fod darllen ar yna. Dwi'n dall beth ti'n feddwl, a fel ti'n deud, di o ddim yn digwydd efo bob un llyfr ti'n darllen, ond unwaith ti'n ffeindio un lle mae hynna'n digwydd, ti byth yn anghofio wedyn, a hynna sy'n braf. A beth dwi'n licio amdano fe, maen nhw fel arfer ddim y llyfrau sydd ar yr top 10 best, so. Mae hynny fel arfer, beth dwi'n sylwi fel lot o lyfrau fel ydi, maen nhw'n apelu i bob, dydy. Dyna pam maen nhw'n boblogaidd, de. Wrth gwrs. Oedd Game of Thrones yn amlwg iawn, twa nes i chwalu drwy hynny. Just achos o'n i di laru pobl ar ei spoilers, i fi, rili. O'n i'n gweld caru'r gyfres, twa nes i fynd o hynny, dwi jyst yn mynd i ddarllen y saith, yn amdanu nhw, neu 6, neu fe bynnag sy'n yna. Ac oedd hwnnw yn bach, fatha, doedd o ddim yn chwalu mhenni. Oedd y gyfres yn, achos oedd chdi rhaid i gweld y byd tebyg, ond efo llyfrau, oedd y llyfrau yn chwalu mhenni, achos oedd o'n amlwg pam bod yn apelio i gymaint o bobl. Doedd o'n methu bod yn, dwi'n gwybod, oedd o'n mae o'n nis fyd ydi, ond am lot o bobl licio fo, oedd o'n fwy brod. Dwi'n gwybod beth ti'n feddwl, Pan ti'n ffeindio'r llyfr yna sy'n effeithio fi, neu unigolyn mae oherwydd, ti di ffeindio fo hefyd ydi, fatha, ti di bod yn chwilio, a chdi nath ffeindio fo, sy'n neb di deitha chdi weithio, mae hynna'n really nice o deimlad. A mae'n teimlo fel mae'r llyfr yna i chdi. Dyna dwi'n caru hefyd am hynna. Dwi eisiau gwybod, mae angen i fi gofyn y cwestiwn yma. Ffilm neu llyfr? Os chdi ddim ond yn gallu gwylio ffilmiau am weddill dy oes, neu ddim ond darllen llyfrau, be fysa ti'n dewis? Mae'r 10 mlynedd nesaf wedi... dwi eisiau ddim rhaid ateb pendant, swn i'n dweud, tan 5 mlynedd yn ôl, so ffilm fysa'r ateb pob tro. Dwi'n meddwl mae'r sgil o ddeud stori da drwy anweledol fel drwy ffilm, mae o'n anhygoel. Cos un thing, dwi'n meddwl, cos fel dwi'n sgwennu hefyd, cos dwi wedi sgwennu bethau i teledu, a dwi wedi sgwennu llyfrau wan, gobeithio'n darllen yma'n dipyn. Be sgyn ti'n extra mewn llyfr ydy, ti'n gallu rhoi mwy o wybodaeth, ti'n gallu deud beth sy'n mynd mlaen y meddwl rhywun, ti'n gallu creu,
ti'n gallu esbonio pam bod rhywbeth yn digwydd yn y cefndir, esboniad iddo fo. So mae yna gymaint mwy, a dyna pam dwi'n meddwl mae llyfr yn well na ffilm. Yn diwedd, pam mae pob yn meddwl bod mae'r experience yn well, achos mae gen ti fwy o wybodaeth, oes. Ond dyna pam dwi'n meddwl bod ffilm mor special ydy, i wneud un da, i reid gymaint o wybodaeth drosodd, heb gael narrator drwy'r adag yn deud bod dim fatha chdi. Mae hwnna'n sgil mor anhygoel, dwi'n meddwl. Bod chdi jyst yn neud efo look, efo jyst un symudiad neu be bynnag ydy. Dyna pam dwi wedi bod yn obsessed o ffilms erioed. Ond ar y llaw arall, mi wyt ti'n mwynhau llyfrau'n fwy oherwydd bod gen ti'r wybodaeth. Mae'n golygu mwy, dydy, pan mae yna ddigwyddiad yn digwydd wedyn mewn llyfr. Ti wedi cael yr oriau wybodaeth ma. Mae'r cymeriadau wedyn yn meddwl mwy i chdi, dydy. Dwi'n meddwl dyna di'r problem efo os ti'n gwtio beth ar ffilm. Os ti wedi darllen y llyfr gyntaf, di'r cymeriad sy'n ar y sgrin byth yn mynd i gael ei bortreadu fel ti'n obeithio ma'n mynd i'r adeg. Ti wedi disgu mewn cariad efo'r cymeriad ma, a ti'n gwybod gymaint amdanyn nhw. Dyn nhw no way, di actor. Mae'n faint o wybodaeth reid i actor. A mae'n addasiad yn dydio, os mae ffilm yn cael ei creu, nid pwrpas y ffilm ydi adlewyrchu'r llyfr yn union. Sa'ch ti methu wneud hynny, anyway, achos dyd o wan fatha os ti a fi'n darllen llyfr, a be ti'n cael allan o'r llyfr na, be dwi'n cael allan, a holl o wahanol dydi. So swn i'n neud ffilm, a sa'ch ti'n neud ffilm, so nhw'n holl o wahanol i gilydd, mwy na thebyg, bysa, twa? A sa'ch ti'n licio fi, a swn i'n fyfl i'n licio fi. Na, dwi'n meddwl swn i'n licio ni'n chdi. Ond ti'n gwybod be, mae'n cwestiwn cas, diwedd y di gofyn i chdi llyfrau neu ffilmiau, achos mi gei di y ddau. Os ydych chi ar ynys neu rhywbeth a ti'n gallu dewis yr... Dwi'n gwybod os ydych chi'n plugs i chwarae ffilms. Ie, na chdi, felly llyfrau di'r... Llyfrau fwy handi, dwi. Ia, bendant. Ond ti'n gwybod be, ond nôl un o'r cwestiynau cyntaf nes ti ofyn, rili, dyna ni drafod yr ffilmiau thing. Heblaw am Jaws, Jurassic Park, a Android's Dream of Electric Sheep. Dwi ddim wedi gweld fersiwn dwi'n meddwl lle mae ffilm yn well na lle mae llyfr bob tro yn well. Mae The Martian yn cael 50-50. Mae'r llyfr yn anhygoel a mae'r ffilm yn ffantastig. Wel, dwi ddim ond i gweld y ffilm, ond... Mae'r llyfr yn... Mae mor ddoniol. Mae'r hyfad, cos gath nhw bach o peth na sbaid. Dwi'n meddwl nath nhw reid The Martian am yr Oscar am comedy. Ond os ti'n darllen y llyfr, comedy ydi o. Mae'n hard sci-fi, dwi'n wrth y modd fo hard sci-fi fyd sef. Mae chdi genre arall. Dwi'n meddwl sci-fi ydi o. Ond i rywun sydd ddim darllen, hard sci-fi ydi wbeth fath o The Martian, lle maen nhw'n mynd. Mae yn science, pethau dydi, fiction, ond lle maen nhw'n defnyddio gwyddoniaeth go iawn. So syniad efo Martian ydi, bob dim sy'n digwydd yn fanna, sa fo yn gallu digwydd. A oedd ti'n sôn yn gynharach am sgwennu hefyd dy hun, a yr syniad bod gen ti rhywbeth ar y gweill, felly allai di sôn i fi am hwnna? Ia, medraf, so mae gen llyfr cyntaf fi. Neu maen nhw'n cael straeon byrion ydyn nhw, ond ti'n cael galw hynna nofel an, so dwi'n dweud nofel. Ie, mae'n llawn gyfychiadau. Diolch yn iawn. Mae'n swnio'n glyfrach yn dweud nofel. Hei, mae straeon byrion yr un mor, hei, os rhywbeth, mae'n anoddach, swn i'n... Swn i'n dadlau. Be nes i o, dwi'n mynd siŵr os nes i pethau. Ond do a naddo. Oedd gen i nofel, nes i gychwyn ar syniad nofel, ond wbeth rhyw syniad ar ei feddwl yn ysgol, swn i'n licio wneud. A nes i roi garwnd i wneud o. A ni'n meddwl, dwi'n wneud ysgrifennu creadigol yn coleg, neu ddyn adio ddo, nath i'n ariad ddigwydd. A wedyn nes i gychwyn ar hwnnw. Eto, darna hwnnw o'n i wedi bod ar rannu bobl yn reiddiol. So, nes i ddechrau sgwennu fo. 13 mlynedd yn ôl, mae'n siŵr, o darna cyntaf. Dyn hwnnw oedd bobl y ddeud, darllen mwy, gwella'r dy steil. A wedyn mae hanner 3/4 hwnnw dwi wedi sgwennu, a dyn nes i hitio, dim hitio wel, yn dweud, bach o self-confidence thing oedd o, meddwl, os mae hwn, dwi'n syniad gynna fi ys gymaint fan, a dwi'n caru'r syniad a dwi'n thymodd o fo, ond o'n i'n poeni bod gynna fi'n digon o brofiad sgwennu i reid mewn iddo fo. So be nes i, a hollol jump ship ar hwnna, dwi wedi gadw ar yr ochr ar y bryd, a penderfynu sgwennu llyfr o straeon byrion. A wedyn y syniad oedd gen i oedd, na i sgwennu bob un mewn rhyw fath o genre gwahanol. Cool. Mae yna elfen sci-fi lot yn nhw, mae yna rei ddim. A wedyn mae yna rei wedi cael ei sgwennu ar steiliau llyfrau dwi wedi ddarllen am MI5 a lol fela. Mae yna rei wedi cael ar X-Files, mae yna rei'n based ar... Dwi'n trio cael elfen gwahanol i bob un. Mae yna rei, fel dwi'n dweud, yn sci-fi ag allan yna, so gwahanol i bobl. Mae yna rei sydd ddim, mae yna rei'n grounded iawn. Wedyn mae yna rei'n monologues, mae yna rei'n ffrindiau'n siarad, mae yna rei efo grwpio bobl. So, y syniad oedd, efo sgwennu hein, swn i'n cael lot o steil gwahanol, a swn i'n cael lot o practis ac ymarfer mewn sgwennu. A dyna wedi'r gobaith, a mae allan mis Chwefror yma i fod.
A wedyn, gobaith wan ydy fydda fynd yn ôl at y llall wan, a defnyddio bod dim wedi ddysgu gyfeithio i adio i hwnna, cychwyn o dechrau. Mynd drwyddo fe eto a ychwanegu mwy o... Chos mae gen i fwy brofiad sgwennu wan efo hwnnw. A weithiau mae angen y pellter na, fel ti'n deud, os ti wedi bod mor agos at y fo a mor hir, efallai bod angen jyst chydig bach o... Dwi'n meddwl syniad da. Achos mae gen i syniadau'n barod wrth wneud y lleill, o'n i'n meddwl, ti'n gwybod be, actually, mae beth dwi wedi gwneud o ddanas, hwnna'n gweithio dda, llall. Gwych. So fatha fydd rhaid yn ôl at hwnnw gobeithio, so... Ond dwi'n wedi handio hwnnw mewn i nefyd. Ond gobeithio hwnna fydd yn nesa. So gobeithio nid hwn ddim methu'n llwyr. A fo fi cael cyfle i gael yr ail allan. Dwi'n siŵr bydd o'n hollol wych. Mae gen i lot, dwi'n gobeithio wan, na gario ymlaen i fynd. Dwi wedi bod yn meddwl am wneud o a isio wneud o ers dros 20 mlynedd. Hen bryd i fi actually wneud o a gael nhw allan. Mae'n mor ysbrydoledig, a dwi'n caru'r ffaith bod llyfrau wedi chwarae ran yn y siwrne na, fel chdi llyfrau'n benda, ti'n gwybod be, heb sôn, achos swn i ddim, so beth sy'n lwcus ydy, dwi'n falch bod fi wedi gofyn i bobl de, ddim bod ofn dangos, mae dangos i mam yn wbath, ond chwarae teg i fi, nath hi ddweud pob dim nath awduron proffesiynol eitha fi, sef dos i ddarllen de, a ffaith, peidio bod ofn gofyn i bobl am help, neu rhywun i sbio na fo, mae hynna'n bach yn dychrynllyd o beth i wneud, dangos wbath creadigol yn enwedig, ond wedyn pa ma nhw, ti'n cael posib, dim pob sy'n licio feedback, bod o dda neu drwg na ond os ti'n cael wbath, maen nhw'n proffesiynol grandan yn o de. A dwi'n mor hapus bod o. A fyd, y ffaith bod fi wedi dechrau, di darllen 10 llyfr a ddim di mwynhau nhw, really, ond di penderfynu cario ymlaen, de. A meddwl, ddeith na wbath, meddwl na, just addysg fydd hyn, a bod o di troi allan bod fi wrth y modd o fo, de. Mae hynna'n ddeud y cyfan yn dydi, fel ti'n deud, dyfo parhau. Ond heb y darllen na, heb y 10 mlynedd dwytha fod yn obsessed, fysa'r llyfr yma ddim allan no way. Ne, os nhw wedi bod allan 5 mlynedd yn ôl, nhw'n uffernol. Hynna, di'r ddau opsiwn dy fel. A dwi'n falch bod o di troi allan fel yma. Na, mae'n swnio, wel, dwi'n methu disgwyl i ddarllen y straeon. Un gwestiwn bach arall i chdi. Beth i chdi ydy hyd llyfrau? Fel, beth i chdi ydy... Be di'r peth sy'n mor arbennig am llyfrau, wyt ti'n meddwl? Lle mae'n mynd â chdi? Wel, neu bod chdi... Lle mae'n mynd â chdi? Bod chdi ddim yn ystafell ti ynddi pan ti'n neud o. Mae'r un peth eto mynd yn ôl i ffilm, ond yn bellach yn ôl i hynny. Dyna be o'n i'n garu pan mae'n ista yn ystafell na. Cartra 2 yn blwyddyn 1. Mwyn gwybod pam nhw'n gofyn cartra 2 fod yn blwyddyn 1, ond dyna ddyn nhw'n gael fo. Ond ista fanna, dwi'n cofio Mrs Evans yna, oedd ochr y ffenast yn darllen llyfr ar o man rhwnd ni, a pan oedd hi'n darllen, o'n i'n mynd, o'n i'n weld o, a be bynnag oedd hi'n dweud, o'ch ti'n weld o'n dy ben. A do'n i'n methu wneud hynna wreiddiol efo llyfrau, dwi'n meddwl, dyna pam nes i ddim cael mewn iddo fo. So gynno fi'r pŵer yna'n blentyn, i allu weld o'n weledol be o'n i weld, swn i wedi wneud o, swn i wedi caru nhw bryd hynny, dwi'n meddwl. Nath i gymryd blynyddoedd, ond hefyd, fel dwi'n dweud, yr elfen ffilm na, di o fi, de, sef, dwi wedi disgyn mewn cared efo hwnnw achos bod o'n weledol a mae'n dadro stori fi, a bod fi wedi gallu troi hwnnw. So, yr elfen yna dwi'n garu'n bersonol, achos dwi'n wrth y modd pan dwi'n mynd i gerdded, trwy cerdded gymaint o fedrai, na enelu am rola, ac y plan ydy cael awr na lia na, bod o'n mewn pub, ar ochr llyn, lle bynnag ydw i. A jyst am yr awr yna, ti ddim mewn pub, ti ddim ar ochr y llyn, mae o'r getaway gorau fedri di gael. A beth sydd andro fo hefyd ydy, dim getio chdi ta hawdd ydy symfyrio, ne, trio reid hyn mewn rola neis, ond chdi sydd in charge o hwnna mewn ffordd, de. Pan ti'n mynd mewn i lyfr a wirioneddol mynd mewn iddo fo, ti ddim rheolaeth. Diolch fyny i chdi beth sy'n digwydd nesaf, diolch fyny i chdi beth sy'n digwydd i'r person yna. Ti jyst yn reid hyn iddo fo. A bod o dda neu drwg, neu bod o fath uffernol yn digwydd neu beth briliant, fydda y ffaith bod chdi ddim yn gwybod, a ti yn y byd mae'n llwyr yn gwachio do. Hynna dwi'n meddwl ydy'r... Hynna dwi'n enjoyo fwyaf na falle. Mae hynny yn deud y cyfan. Dwi'n caru hynna. Diolch o galon i chdi am dy gymni ar sut i ddarllen. Dwi wedi joio sgwrsio efo chdi gymaint, a diolch am yr awgrymiadau i gyd. Nes i di lot i chdi. Na, mae'n berffaith dyna. Dwi'n wedi gafod o 10 lyfr i chdi. Mae'n berffaith na, wir, diolch o galon. Mae wedi bod yn fraint i gael chdi ar y podlediad. Diolch. Diolch i chdi am adlo fi ddod. Diolch yn fawr iawn am wrando ar y bennod hon o Sut i Ddarllen. Mae penodau eraill y gyfres ar gael yn y llefydd arferol i gyd. A chofiwch bod y llyfrau da ni wedi trafod ar gael yn eich siop lyfrau leol.